Kawg li na, Suav Yim na. Nyuaj kawg li na. Sab nraud ces kuv tus nab tseem tham tooj na. Tsis tau khoom na, khwv kawg, ob sab tes tsis tau tes li na. Hais tsis khoom, rau qhov tua so, sab tes tom los tuav rawv khoom nqa rawv, sab tuav rawv xov tooj, cas tsis nco tiag tiag li na. Los tsis khoom ces tsis thov kuv pab lawm. Tsis xav coj los thov kuv pab tham mas los kuv pab tham rau tooj mas laib kawg puas kam? Los ntawd ces muab kuv pab tham yom. Ces muab los. Tsis dag xwb na yom. Tshav no tshav wb los nyob tom no tos lawm na. Mob siab kawg li na, tu siab kawg nkaus li no, neeg coob kawg nkaus li na. Poj niam khiav lawm mas nyuaj siab kawg nkaus li na. Tsam no na, tu siab thiab mob siab kawg li na yog neeg mas coob kawg tuaj saib thiab na. Lawv tuaj saib peb ua coob coob kawg no na. Ua nyuaj kawg li na, tsis yooj yim thiab na. Txawm tias peb tau qeeb zog los ua siab ntev tos thiab na, vim tias nyuaj dhau li na. Tsam no ib tsam ua nyuaj kawg nkaus li na, tsis siab ntev kawg ua nyuaj kawg vim tias neeg coob coob ces ua video thiab na. Nyuaj kawg li na. Ces no cov nyuam yaus twb mus ua si tag los tsis tau tiav li na. Tag ib tsam txawj tshuav ib tsam na. Nyuaj siab kawg li na. Ua movie no mas tsis yooj yim siab xav na. Tej nej cov saib no los ua siab ntev tos thiab na, nyuaj kawg li na. Pab txhawb nqa peb thiab na. Ntev kawg na, tsis txawj tiav na peb sawv no. Pam na, yuav tsaus ntuj na, ces no tsis txawj tiav li na, no eb mam maj li maj tsis tau ua li na. Tseem ua lub pas daj. Muaj los tau kuv tshav lawm na, pab txhawb nqa peb na. Yuav tsaus ntuj na ces no. Hais tsis haum li na. Pais na, peb tawm mus thaij dua txoj kev na. Koj kawm khu thiab los? Los. Pais na. Peb tej zos no mas kho siab zim xwb na. Tuaj dua thawj thawj zog lub zos, lub zos Noov Nab, Noov Nab Xeev Khuam yom. Tej vaj tse nyob tau kho siab zim na. Cov noob pob kws dai dab vog no na. Vaj tse no na, nyob sib mus ntxuav no rau pem pem laj rooj na. Kho siab kawg li na. Tsheb coob ces pheej yuav tos tsheb xwb na, tsis laib thaj li na. Tsheb sib lov lub ces tsis laib thaj li na. Maj maj li na, yuav tsaus ntuj li hnub tsis poob na. Tag los na, tab tom yuav pais thaij tsam siab. Yuav tsaus ntuj tiag tiag li na, kwv tiag tiag li os. Pab txhawb nqa peb thiab na. Hnub yuav poob na, tsis tiav na. Ua cas no ces lawv cov Hmoob Moob twb pib tawg paj na yom. Tsis paub tias hu cas na, ib txhia lawv hu tias txiv raum npua, ib txhia lawv hu tias txiv nkhaus taw no na, hais tias hu li cas thiaj yog li na. Tawg paj nra paug no xwb na. Teb chaws no mas kho siab kawg na. Tej nkauj npuas nyob puag los tej no na. Tau kho siab kawg na. Tej zej zos no. Tawg ncw kawg na, tab sis mas sab toj siab no mas lam tawg paj ncw tab sis mas txi sua tau txi zoo nkauj li sab chaw qis sov sov no yom. Tus poj ncw tas zog li na. Thawj thawj paj no ces caij lub teb no cov no. Lom zem na, lub neej toj siab na. Teb chaws no toj siab na, tseem muaj zeb zom na. Toj siab zim. Tsaus ntuj na, peb yuav mus tsev na, neb yuav mus tsev npaj khoom tas na. Zoo nkauj kawg li na. Pab txhawb nqa peb na, nyiam tus no ib no ces sau ntawv tau na yom. Tsaus ntuj ces peb mus tsev na, thaij tiav tas na hnub no na. Ua tsaug pab txhawb nqa peb na, sib ntsib dua lwm zaus.